Tassa anaanarput Tuuisa. Taava taattanga taanna atarput Tangueqqaariga. Malugisai. Qatanngutigiugut qulit suli peqqippugut. Uanga angajullersaavunga taakkunani. Tassa inunnguarsimavunga 1952-imi Kangaatsiami. Tassa imaat angajoqqaak oqartarput Illermi, ila kalaallit illeqarallarmat. Allami inunnguartussaasimagaluarpunga ataatakkut immaqa siniffianni oqartarnerat. Kisianni tassa aatama naalakkiineratigut aataga oqarsimavoq Illermigut uanga inunngussuunga nammineq siniffimmini. Qanoq isumaqartissimanerpa paasinngilara. Una ittakallaagami imaassinnaavoq qangattut isumaqarsimagaluarnersoq. Paasinngilara. Aana aataga. Tassa ataatama Kattatsip ataataa Ulinnguaq taasarpaat, Uli Lundblad. Taanna 1800-ornisaavoq, 1890-imi inunngorsimavoq tamaani. Aalisarnermut tunngatillugu eqqartugassakka siulliit 1956-imi ataatarput pujortulaannguartaarsimavoq Sisimiunisanaq. Taamanikkut uanga soorunami qaatullattaalaaginnarlunga tikittoq takuara taavalu maani saatsinni pujortuleeraasarluta imaluunniit taamatut angalaarluta nuannisaaqaluta immaqa. Taamanikkut lakkisunnialaarsuaq eqqaamasarpara. Taamanikkut sanaat tamakkua lakkit atugaanerugallarmat. Kusanartut pujortuleeqqat ila. Nuanneqarama taamani. Taavalu ingerlarusaariaratta pisinnaavarsuleriarama ilaaniarsittarlunga. Ualumi atualersimanermi, atualernerma nalaani. Imaluunniit atualernerma kingorna. Soorlu aalisaqataasarpugut. Tassa avinnik kavaajaq. Taamani pujortulaannguit amerlanerpaartaat immaqa kalaalliunaani taama ateqartarami, atsersuisarami ila kalaallit nuannersorujummi. Avinnik kavaajami ateqarpoq. Taamanikkummi umiaasat ateqarlutik. Pujortulaannguit ateqarlutik tassa nuannertarput ila aamma tamakku. Inuunermi nuannequtaasarput. Umiaasartaami? Taami umiaasartaa ajorput immaqa. Kangunangajappoq. Sussa. Taamanikkut saarullissuit najuukkamik 50-ikkut angumerigatsigit imaannak 50-ikkut naajartulernerata missaani 60-ikkullumi aallartinnerata missaani. Saarulleqarfissuuvoq una ungalia siulleq. Tassami taannami angumerivara. Peqataaffigitsiarlugu taamani aamma inummik kisuugama nukeqarnangali sukkut tamaana imaattortiartarama ila. Aana peqataalaatsiartarama. Siullermik ammartereqataasarpugut tisaat nalugallaratsigu. Taamanikkut saarulliit tisaajusimapput. Taava soorunami tisanik ilinniarlugit ilikkariaratsigu aamma tisaqataappajuttarlunga. Taamanikkut aamma nuannertaqaaq. Kisianni naalliunnartarput taamanikkut meeraalluni soorunami. Pinngitsoornanga tassa ataatama ilaaqqusaraminga. Taamanikkut feriartarsimassagaluarpugut. Feria imaattoqqarallarmat. atorpallaanngikkallarmat meeraalluta naluneqarallarmat. Kisianni ajunngilaq, tassa peqataalaartarsimavugut. Tassuuguni Thomas Frederiksenip oqaluttuaq misigisallu. Allassimasaat taavalu titartagaa ilisarnartut. Tassa taamanikkut 50-ikkut naalernerani naanerat missaani 60-ikkunnilu. Allamiorsuit aalajangiisarpugut tamakkua. Taamaani pujortuleerannguatsinnik. Taamani killeqarfik tiffasikkallarmat. Umiaasartallit, umiaasartatik aalisartorigaat. Tikillugit assut inussiarnisaartarput. Sumiusarsimagaluarnerput. Tamakku immaqa Portugalimiut franskit taamaanneqartarpaat tamakku nalunnginnittut. Uagut tikiuippagut taakkua. Ataasiaannarutta imaat tikinnikuuagut. Taakku sumiorsuusimagassagaluarnerput. Silageriarmat. Aamma ataatama tamakku ornikkusuppiarneq ajorami uku saarulliit kisiisa pinerusaramigit allamut saakkusunneq ajuikkami. Taamanikkut ataatama pissatseruttorami oqarluinnarani. Taamanikkut meeraallunga meeraagami. Nigikkamikku, sunaaffa kuuniassua. Tassa ataatannut. Taava kialutsiannguaq assut ikeqqugaluaraminnga umiarsuarminnut. Taava ingasorisimagunagaata. Nigileriallarama kaangersuaq. Allamut tikkuussutinngilaa uannut. Taanna tunissutsiarivara. Tassa aanannguarput Karolimik taajorpaa, Karolina. Uinikkami Jeremiassen, uininngikkallarami Filemonsen. Taanna Qeqertarsuatta Kujataani inunngorsimavoq Talerusami. Maanimiupput, maanimiuvoq. Taava 69-imi inuusuttuarannguullunga ataataga angallalitaaq raajarniutitaarluni maani Kangaatsiami. Taavalu Maniitsumut aavarput. Taamani Maniitsorminngaanneersuuvoq taanna 42. Illortaarpullu. Taamanikkut pingatsiullunga ataatagalu. Taamanikkumi aamma raajarniarneq misilittagaqarfigilaalerparput. Tassa Qasigiannguanut raajarniariartorpugut. Juulip soorlu 20-ata qaangilaarnerata missaani. Aana ataataga. Kattatsi Lundblad. Taanna 1924-arnissaavoq. Maanimiuvoq aamma. Soorlu. Kangaatsiarmiupput taakku. Kangaatsiarmiunut siullersaalluta ataataga imaat raajarniutitaarpoq. Tassanngaanniillu aamma ikiutiluppugut ataatannut tassa imaluunniit angallatinngooq taassuma raajarniutit ingerlarusaarneranut. Aammalu allatulli imaattortarluta tamakku raajarniutit pisaqartarluta. Taannalu erina meeraalluta tusartaratsigu. Paquminangajattumik ateqaraluarpoq. Ammaliara alanngorsuarmi soorlu taamatut. Aamma ila paqutaqaraluarpoq. Aatulunnguit nutsugiartikkai issatsiaannaq tusariarakku eqqaasaqalerpunga taanna erina. Atugu misilikkajuassuaq. Attaataga qajartortoq. Inuugallarami oqarpoq allattuaraannguinnut marluk soorlu taamatut eqqaamasaqartunga. Kalikka avataasersimavai. Taamatut oqarnasuaara. Taamaakkami nukappialuugatta saarullinniarluta ila taanna alla. Ataaseq eqqaamasara illunut tunnganerup illortaanut Aantamut. Taava atia taalluinnarlugu. Taamaakkununnga aallaleraangatta nalluutinnguanik nassartartugut arlaannik sillimmatissatsinnik soorlu quuliussuit tamakkua nallulaarlugit aamma nukappiarasillutik nuannertaramik akkeraangatsigit tamaana. Taamaakkununnga tamakku alluartartorsuarnik uagut taasarpagut najuukkamik quuliuit arlarsui. Kujataamiut appaasaanik taasarpaat. Tamakkua aamma qanoq ilaanni ukua ingasarigut. Tamakku mamartorsuugamik tassa orsuinnavissuuttut. Allatuutsigalugu aamma ingassaaruteriaraat. Taava taamaattoq nalluutinnguamik nassariaratta tassa tigunnik, saarullit tigunnik qitsilaarlugu. Taava periaratta tassa illortaama akkerpaat taamaattorsuaq. Appaasaarsuaq avanimiuttoorlugu alluartartorsuaq maanimiittut. Tassa akkeramiuk tassami tassuuna peernialerlugulu katatsikkalu taassumarsuup kiinnaannakassaatsimik qittuarami. Kiinnaannakassaatsimik qittuarami. Taavalu tigiutsiginna saagutsigu manuatsigu anarujorujorujullu. Taavalu aamma illaqaagut. Tassa kingornatigut illaatigilaartarparput nutartajoorlutigu. Tassa maannamut ilaanni eqqaagaangatsigu illa nuannersumik qungujuutigisarparput. Tassa ataataga naanagalu uangalu. Qujagisaagallarama taamani sunaaffa qujagisaajunnarumaartoq. Taava 79-imi angallatitaarpunga aamma anginerusumik. 140 tons missaaniigunarpoq taanna. Kilisaat maani sinerissatsinni kilisaatit peqqaalermata. Aamma peqataaffigaagut taakku. Tulaassuinnartuuvoq taamani. Makku uutiterisuunani. Kisianni aamma taanna tuninissaata tungaanut ingerlaterujoorsimavarput. Suu tassa upernassaleraangat sikuialeraangat taanna raajarsuit naammattoorlugit pisaqarpallaffigilaartaratsigit. Eqqaamasakka malillugit kitaatungitsinni Kangaatsiap avataatungaani, avataanimi. Ajuk, taamaattumik sikuersipput. Ajuk, kammalaatikka marluk inuit Tuuma Attormioq, taavalu Eriffi Schmidt. Taanna toqukkupiarutereerami. Massakkut qangattut piunnaarnikuugami taama oqartarnerattut ila. Ukiunnik. Massakkut imaattoq umiatsiaararsorpugut. Kanunga fabrikkinnguamut tunioraalerpugut massakkut tunioraavugummi. Siornakkunnili tunioraavugut. Saarullissuit takkunnikuugamik. Eqqaamavara kanunga kujataatunnut kannitsinnut pullassuarmik taanna taajoramikku nuna. Tassani umiarsuit marluk ukiisarsimasut. Imaluunniit aasami tunitsiviullutik. Gaskelortiunerarpaat taavalu ima sørfisk ukiut tullerit. Tassa 50-ikkut naanernerata missaani. Sumi tamaanngaanniit pujortulerannguit eqqaamasarpakka, tamaanga tikittartut aalisariat. Soorlu Qeqertarsuarmiit, Iluliarmiit. Soorlu ila Qasigiarmiullu, immaqa Aasiammiukkut. Taamani pujortulerannguit peruttulermata. Aquuteralaat atugaanngikkallarmata taamani. Takanunga niusiniattut eqqaamasarpakka ilaallunga. Takanunga. Aamma inuppassuanngoriataartarunarput taamani. Nuannertarunaqaaq aalisagarlugit. Una aalisarfiginerusaratsigu silageriaraangat avataata Simiutarsuup ikkarlua. Tassani tamaani nuannertaqaaq tamakku allorartartorsuit ilaanni ataatsimut eqiterutigereerannguarlutik imaat alloqatilillaraangamik putooruttunik tamakku saarullissuinerrittut. Kaasaliinnarfigigaangatsigit tassa kajaattugut tammakarnerluunniit ajorput. Noqinnersuaq kisimi. Allakatattut allat taarsera saarullerujussuit. Nuannertaqaaq taamanikkut. Naammattoorsuarlu tassa pujortalaannguarput imaliallanneq ulikkaartarparput. Sunaaffa aamma qaangiukkumaartut. Taakku tamakku saarullissuit. Tassa taamaattuarsimagami qangarsuaniilli. Ukiut saarulleqarfissuit najullutik. Taavalu ukiut saarulleqanngiffiit najullutik. Oqaatigisarpai kissassuseq kraajalunnguanik allannguallakkaangat taassuma saarullissuup minnerpaamik malugisarsimagaa. Taavalu qeqqat aamma nataarnarsuutit soorunami aamma taamanikkut akuusaqaat aamma nuannertaqaaq aamma. Meriannguluortaratta aamma takanna maliarsutaa uanga aamma meriannguittuujugama. Qarsuullugu nuannaarunnaaraangatta naggataatigut. Ernittama ilaa tukkataartaramik. Ilaanni tumiariaraanni. Ataatarput una ooqqaattuppugut qajaqarluni pisoq qaannami. Pinialoortarpoq maani kitaatungitsinni. Taava ukiullaraangat ataatagaannanngikkaluartormi aamma. Kangaatsiarmi. Maani. Qernertakkut tunukkuini. Taamani imaatillugu. Tamakkuninnga pinialoortarpoq. Qasseersortarpoq taavalu aamma saniatigut soorunami angussanik pisaqaloortarpoq. Makkuninnga aamma sissarsiutinnguit sapinngitsorujuai sissarsiutinnguanik taasagaat. Aamma tamakku ingerlattuartarpoq uniffeqarpiarneq ajorami. Tassa taamatut perorsarusaarnikuugatsigut. Annukkaangami qununartaqaaq assut. Soorunami suli ajoraluarpaatsigut tassa sukangalaartumik pisaramitsigut. Tamakku kingornatigut quianartunngorlugit pisarpagut, tigusarpagut. Aammalu paasillugit sunaaffa ajunngitsumik pigaatsigut ila. Imaattorusulluta. Perorsaramitsigut. Tassa qorlertup qorlernerisa ilaat timerliumaajusimagunarpoq taanna. Qangatsianngorpoq una. Aana ukiut aallaqqavoq ukiukka taavani 40 sinneqalaannguarsimapput ukiukka. Imaat. Pikkunaq Tissilaarsukkut ituissinnarluta ussuit tupersuaqarfianut. Taavalu itutserluta qorlertup kuussuanut ikaartorlutigu gummibådimik ikaarsinnarlutigu. Taanna assilisikkatta. Qorlortorsuugami tasamunga ammut tikikkatsigu. Tupinnaqaaq tikillugu sunaaffa aamma Kalaallit Nunarsuarput taamaattoqarpoq. Ittuttorsuup tappavunga samugarsuaq nakkaangami. Qorlortoq, qorlorneri arlarititersimagamik. Taanna Nassuttuumut kuussimavoq. Nunap assingani aamma ersippoq. Taamaappalippoq.